Tambe a tuma lugar awe na Zurich entrega di e premio Puskas pa e mihor gol di binti diesinco. Esaki a bai pa e brasileño Wendell Lira cu un bunita gol di chalaca. Segun informacion di FIFA mas cu un punto tres miyon di persona a vota pa e premio Puskas pa e gol di aña. Tur hende por a vota. E campeonato di basketball ta riba un hold, pero Estrella si ta sigui train. Tin dia spesial ku e muchanan di Estrella ta hunga wega komo training asina por kustumbrá i siña mas di e wega mes di e basketbòl. Banda ku nos ta trena e drillsnan normal i nos ta pone weganan tambe pa nan por haya eksperensia di wega pa ora nan bai hunga nan nan sa kaba kiko ta enserá wega no. I esei nos ta hasi spesialmente djabièrnè ku e dos timnan di mini i tambe ku hungadónan nobo ke nos ta inkorporá nan den e tim e dos timnan ku nos tin ku ta Frico Lions y Frico Warriors. Tur dos ta den e mesun categoria? Corecto. Den e categoria aki ta mini, ta te cu diesdos aña ora bo cuminsa e campeonato. Tin hungador ta bay haci diestres, pero nan ta bay keda hunga ainda den mini dor cu no caba aña pasa. Y den e mini ta permiti pa ta mix tambe, cu ta mucha muher tambe. Tur djabierno nos ta haci esaki y djadomingo tambe, pero esey ta pa e cadet pasarela y un. Un team veterano eigenlijk nos ta haci ele. Dus papi Rudy ta encarga cu e mini, lo bay continua e aña aki, e cuminsamiento di aña aki? Corecto Cadochi, dentro di poco nos ta wardando algun actividad di carnaval pasa pasobra eigenlijk nos ta haci mini djasabra cu djadomingo, lo bay tin cambio riba esey si cu nos ta haci un biaha djasabra y e otro siman djadomingo, esey ta e proposicion door di e organisacionnan mes durante e ultimo ledenvergadering. Pero pa motibo di carnaval e ta un rol poco facioso, pero nos ta bay cumins'el si mas pronto posibel e categoria di mini bek. So e muchanan ki hunga basketbal? Corecto, corecto. No, e asistencia ta basta bon. Esaki ta prome biaha en Lake Estrella a stop den temporada di Pasco aki nos a stop un temporada largo, pero ta tin otro ya acontecimientonan cu a pasa cu nos a stop trempan, pero awo ki nos ta practicamente nos ta nos ta full house atrobe. Practicamente tur dia nos tin training di basketball di djaluna pa djabièrnè y djadumingo tambe. Y nos ta den e aña di Olimpiada y Aruba Bank ta informa cu falta 207 dia pa e gran apertura. Y Copa Betica continuando cu RCA ta gana Caravel cuater uno, Real Piedra Plata ta derota Caiquetio tres dos, River Plate ta gana Bubali dos pa nada y Porto ta gana Dakota pa penalti despues cu e wega termina empata dos dos. Y djamars ta cuminsa cuarto final cu e wega Real Piedra Plat y Britaña. Beniendo bisa mayor y yiu. Ronnie? Danki Cadochi! Y asina tambe nos repasa noticianan di ayera. E invitacion ta keda pa sintonisa Noticia Wenochi pa Sheto Rimey. Te aki rato. Te mas oro.